بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана Умдатул Ахкам чухьа 68-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай. Бабу суфуф, 10-гӀа йолу глава ю хӀара, ламазан жайни чухьа магӀарш нисдар лаьцна. МагӀаршах лаьцна дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Анас ибн Маликега, радияллаху анху, деана хьадис ду хӀара. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, алейхи салату вассалам, элира аьлла: «سووا صفوفكم». МагӀарш дӀанисде, элира бах Делан Элчано, ламазе дӀагӀуттучу хенахь. МагӀарш дӀанисде, «فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة». Бакъволу магӀарш дӀанисдар ламаз кхочушхилар билгало ю шуна аьлла. Я ламазан кхочушхилар ду шуна. И магӀарш нис ца дахь, ламаз кхочушхир дац шуна бохург ду иза. И тӀаккха вай азан дийцира вай, икъамат дийцира вай, цул тӀаьхьа къиблат дийцира вай, къиблат йийцина яьллачул тӀаьхьа жамаӀат ламазехь хилахь, магӀарш нийсо дезаш ду-кх вай. ТӀаккха цундела магӀаршах лаьцна долу хьадисаш даьлла нах ву. ТӀаккха Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, вайна ма хаъара, вайна Делан Элча массо а хенахь дикачу агӀор насихьат деш ву, дика дерг дезаш ву. И цундела цо цхьа а меттиг ца йитина вайна дика долу агӀо, дика йолуш йолу меттиг вайна йитина яц цо де аьлла бен. И цундела и жимма бен хӀума доцушехь, кӀезиг бен хӀума долушехь, и Делан Элчано, алейхиссалату, хьахош ду иза. Хьахош ду, цо хьагойтуш ду иза. Цундела Делан Элчан, алейхиссалату, суннат ял гӀолехь суннат ду бохуш вайга. Я Делан Элчано полностью кхочуш ца дина и суннат. Я Делан Элчан суннат царна тоам ца беш волу сага, Делан Элчанах я тоам беш вац иза Делан Элчанах, я вай динна кхочуш дац бохуша, шен ойла йолуш ву и саг. И цундела Делан Элчано, алейхиссалам, дитина дац, дика дерг де аьлла бен. Я вон дерг ма де аьлла бен, Делан Элчано вайна кхочуш, вайна хьуджат дӀахӀоттийна цо вайна тӀехь. И тӀаккха Делан Элчано хьадискахь ма-гарра, магӀарш нисде бах цо. МагӀарш нисде, магӀарш нисде, и цхьана террехь, цхьана хьисапехьа шу лаьттар долуша, нис дӀахьаьжча, и могӀа нис хила безаш бу. И юкъахьа меттигаш дӀахьулъе езаш ю, кхечу хьадискахь вайна хьадогӀур ду иза, тӀеттаӀара, гӀовшаха, тӀеттаӀара юкъахь меттигаш ца йитар. ШайтӀанна а, ловза а, шайтӀанна а паргӀат меттиг ца йита цу юкъахь. И тӀаккха и Делан Элчано, алейхиссалам, цхьаболу пайданаш гойтина оцу хьадискахьа, оцу могӀа дӀанисбича хуьлуш болу пайда. МогӀа дӀанисбича хуьлуш болу пайда, иза а ламаз кхочуш хилар ду. До боккха пайда бу иза адамна хиъча, масалан, ламаз кхочуш хир дац, могӀа нис бацахь. Я могӀа нах юкъ-юкъе дӀасабевлла, гӀовша юкъ-юкъехь дац, ах-ах метраш йолуша, я ши ког дӀо цхьацца метр дӀаса а бахийти, шен нисде саг ца вайта, цхьаболчу дӀа ма гӀиттара, иштта дӀаса а берзабай и ши ког. И марша чу Ӏуьйчу ду гӀовшаха, и нах дӀагӀуьтту баккхийчу нехан Ӏадат хуьлу иза дукхачу хьолахьа, и шен нисде саг ца вайта, шен белшаш тӀе саг тӀе ца Ӏотталуьйту, шен мелла готта ца хилийта, и ши ког дӀаса а бахийти, дӀагӀутту саг, шайтӀанна а меттигаш юьтуш. Иза а ламазан ял кӀезгош хӀума ду иза. Ламазан ял кӀезгош хӀума ду иза. И вай тӀеттаӀийна, могӀа дӀанисбича вай кхочуш ламаз хир ду вай, цхьа дог долуш санна, массо а бусулба нах цхьа дог долуш санна, дӀагӀуьттур бу вай, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, кхечу хьадискахь ма хьахдарий. ТӀаккха и хьадискахь билгал долу вайна ламазехьа, жамаӀат ламазехьа а магӀарш нисдан дезаш хилар. Нисдан дезаш хилар цхьа хьалха ваьлла а воцуш, тӀаьхьа ваьлла а воцуш. И ламаза могӀа хьалхара боккха пӀелгаца нисош бац. ТӀехьара кӀажанца нисош бу, хӀунда аьлча куьйгаш цхьаболчеран даккхий хила, цхьаболчеран жима а хила, амма а кӀажа массеран цхьана меттера болалуш бу. И ког ша хьалха агӀора беха хуьлуш бу, боцу хуьлуш бу, амма кӀажа массеран цхьатерра йолу, кӀажа ахь дӀанисбича, цу тӀера хьалабоьдуш болу ког уже соответственно дегӀа а цхьатерра дӀанисло, цундела тӀехьа агӀор кӀажанца нисо дезаш ду магӀарч. Цул тӀаьхьа вайна билгал долу оцу хьадискахь могӀа нисбара ламаз кхоччуш хилара билгало ю, тӀаккха ламаз кхоччуш хилча, иза, соответственно, суннат ду, мустахьаб ду иза. Хьукм мустахьаб ду цунна, дукхах болу Ӏеламнаха, джумхурул Ӏулама, дукхах болу Ӏеламнаха, иза мустахьаб ду аьлла, иза могӀа нисбар. Суннат ду бохург ду иза. Амма цхьаболчара а важиб ду аьлла, могӀа нисбар важиб ду, кху ламаза а кхоччуш хир дац, муха нис ца бича аьлла, Делан Элчан вукху хьадис тӀе а тевжина, иза Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду, вай хьахдийр ду иза, аш нис санна нис дийр ду магӀанаш аьлла Делан Элчано. Я аш нис санна нис де магӀанаш тӀечӀагӀдина цо. Аш иза ца дахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала шу дегнаш харцахь догӀур, дӀасадогӀур ду аьлла цо. То есть гӀовшаха чам бийр бу шу, я гӀовшаха къовсамаш бийр бу шу бохург ду иза. ТӀаккха кхоалгӀа дерг вайн кхузахь билгал долуш дерг, карахӀит, и могӀа нис ца бара, то есть могӀа разбалара, макрух хилара билгал долу вайн. ТӀаккха диъалгӀа дерг вайна жамаӀат ламаз дазал билгал долу вайна окху хьадискахь, хӀунда аьлча жамаӀат ламазехь бен хуьлуш дац яра, и магӀарш нисдара, ткъа Делан Элчан, Ӏалайхиссалату, цуьнан цхьаьна болу накъосташ цо жамаӀат ламаз даш хилар билгал долу вайна кхузахь. ТӀаккха и хьикмат хӀун ду аьлла хеттича, хьикмата, магӀарш нисдар хьикмат хӀун ду аьлча, иза а малайкаши сифатчехьа вай нисдалар ду иза. Малайкаша, магӀарша, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату, нисдо аьлла цо, АллахӀана тӀебоьрзучу хенахь. فقد أخرج مسلم, Муслимигара хьадис деана, Муслим чу хьадис деана, Джабиригара, радияллаху Ӏанху, Делан Элчан дийнахь ара а ваьлла: «ألا تصفون كما تصف الملائكة عند ربها», элира бах Делан Элчано. МагӀарш нис хӀунда ца до аш малайкаша, АллахӀ волчохь малайкаш ма нисдарри, АллахӀан гергахьа, я АллахӀан дӀагӀуьттучу хенахьа, малайкаш ма нисдарри, магӀарш нис хӀунда ца до аш аьлла хеттира бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха шаьш элира бах: «Я РасулаллахӀ, муха гӀуьтту малайкаш дӀа АллахӀ волчохь?» аьлча. Цо элира бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «يتمون الصفوف الأول», и магӀарша дӀанисдо цара, элира бах. То есть кхоччушдо цара магӀарш цкъа хьалха. То есть хьалхара могӀа дӀабуззалц тӀехьара берг бола ца беш. Малайки Ӏадат ду иза. Цундела вай а хӀун до иза, хьалхара могӀа дӀабуззалца тӀехьара могӀа бола ца бо вай. «ويتراصون في الصف», и гӀовшах дӀагӀуьттучу хенахь тӀиттаӀий дӀагӀуьтту уьш аьлла цо, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀиттаӀий дӀагӀутту, Муслим чохь деана хьадис ду, достоверный хьадис ду. И тӀаккха оцу магӀарши сифат хӀун ду? Кхоччубар ду, могӀа кхоччубар ду, хьалхара могӀа дӀабуззалц шолгӀа берг бола ца бар. И шолгӀа долу сифата, иза гӀовшах тӀиттаӀар ду. То есть йист-йисте белш ю, белш тӀе тӀегӀоттина, дӀагӀотта веза шу ши бусулба сага. МагӀарехь дӀагӀуттучу хенахьа, юкъахьа шайтӀанан меттигаш ца юьтуша. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.